Peqqutinik igitassaraluanik atoqqitassanngortitsisarnerit Nuummi aallartilluarneqareerpoq, soorlu aamma Kalaallit Røde Korsiini atornikuerniarfiit ingerlalluartut. Ilinniagaqarnissamut qinnuteqarfissap qalliartornerani unnuk manna ilinniartitaaneq sammeqqissavarput, soorunalumi aamma sinerissatsinniit ilanngutassiaqartassalluta. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maani isersimaqateqarpunga tassa atoqqimmi aqutsisoq Vera Egede aamma Kalaallit Røde Korsiat Nuummi immikkoortortaqarfiani siulittaasunngorlaaq Ane Maria Lauritsen. Unnuk manna pulaartuusinnaagassi, tikilluaritsi. Qujan. Immikkoortup aappaani ilinniartitaaneq sammilerutsigu imarsiornermik ilinniarfimmi ilinniartoq Nuummilu Majoriami sulisoq pulaartorissavagut. Siullermik Vera Egede, Kommuneqarfik Sermersuup ataani tassa atoqqimmi aqutsisuuvutit. Pequtit attoqqimmut tunniunneqartartut kikkunnit tunniunneqartarpat? Tassa assigiinngitsorpassuarnik tunniunneqartarput. Inuinnarniit aggiussisoqartarpoq aamma suliffeqarfiit suleqatigilluarlugit aggiussalernikuupput. Ja, ja. Ane Maria, Nuummi Røde Korsip atornikuerniarfii atisarpassuarnik peqartarput. Atornikuerniarfeqartarnerup iluaqutaassusaa sunaava? Iluaqutaassusaa amerlasoorujussuusarput. Avatangiisit illersorlutigit atoqqiisarneq. Avatangiisit taavalu aamma aningaasatigut iluaqutaasarpoq akikinnerusaratta. Tassa Nuummi pequtit igitassaagaluartut atoqqitassanngortinneqartarnerat februar aallartilaarnerani periarfissaalerpoq. Vera, atoqqiup taamatut atoqqik taama taaguuteqarami, ammaqqinneranut suna siunertaava? Tassa siunertaavoq eqqakkat amerlasoorpassuugamik taava atorneqaqqissinnaasut tassunga ingerlateqqissinnaagatsigit innuttaasoqatigut iluaqutigilluarsinnaasaannik. Taamaattoq pissusissamisoorpoq atoqqi ammassallugu. Tassa siornatigut ikuallaaviup eqqaani pequtit tassa igitassaraluit tunniunneqartaraluarput. Massakkut atoqqiup aallartinneratigut qanoq suleriaaseqarpisi? Tassa suleriaasigivarput massakkut ammarnerani nakkutigilluassallugu. Tassa siornatigut pissusissamisoorpallaarsimannginnami taamaattoq massakkut taama ingerlavoq. Tassa ataqatigiissaakkamik. Aappi. Ja. Tassa siornatigut pequtinik aallertarfik containeriniissimagaluarpoq ilaa. Aappi. Ja. Taava massakkut sulisoqarluni. Aappi. Iluarneruvoq soorunami. Tassa iluarneruvoq. Taava aamma pequtit isertitagut nakkutigivagut takoqqaarlugit qanoq ittuunersut. Taava akuereqqaarlugit aatsaat ingerlateqqittarpagut. Qanoq tassa pequtinik qanoq eqqaasoqartartigiva? Tassa nalunngisatsilu eqqaasoqartorujussuuvoq. Pequtit atorneqarluarsinnaasut takussaasorujussuupput. Uagut ulluinnarsiutigivarput suliffitsinni tamakku takussallugit. Tupinnartorujussuuvoq. Imaat tassami atoqqinneqarsinnaasunik pequtinik eqqaavallaarpugut. Ja, uanga isumaga naapertorlugu aappi. Oqarsinnaavunga pisaarpallaalaarpugut soorlu nutaanik pisaartorneq assut annertuvoq. Soorunalimi ajunngilaq kisianni pequtit amerlasoorpassuit annanneqarsinnaasut suli igiorarneqartarput. Ane Maria, illimmi qanoq isumaqarpit, atoqqinneqarsinnaasunik eqqaavallaarpugut? Tassami taamaakkaluarpoq kisianni uagutsinnut aamma aggiussisartut amerlasoorujussuusarput, taamaalillutik eqqagassat ikinnerusarput. Uagut atorluaqqissinnaassaratsigit pisiniarfitsinni atornikuerniarfimmi tuniniarlugit, taavalu taakku aningaasat isertitagut ajunngitsuliornermut atorlugit. Vera, massakkut ullutsinni pissutsit eqqarsaatigeriarutsigit atoqqitassanik taamatut tunniussisinnaaneq eqqumaffiginerulersimavarput? Uanga isumaqarpunga aappi. Takusinnaasatsitut soorlu Facebookeqarpoq. Taanna atorneqarluartorujussuuvoq, ingerlalluarpoq. Taava eqqumaffigilernikuuvarput annertunerusumik taanna atoqqisinnaaneq. Uterfigeqqissavassi ilanngutassiamik tassa maani ilinnut tunngavoq. Maani Nuummi Kommuneqarfik Sermersuumi pisattanik atoqqiisarfimmi atoqqimik taasamik februaarip ulluussaq aqqarnganni pilersitsisoqarpoq. Pisattalli uku qanoq ittut tunniunneqartartut kikkullu tunniussisinnaappat. Suliniuterput tassaavoq atoqqisinnaaneq pequtinik. Massakkut takusinnaagatsigu aamma igitsisartut amerlasoorujussuusut atorluarneqarsinnaasunik. Taava aamma takusinnaavarput igitsisartoqaangata atorneqarsinnaasut. Taamatut ingerlateqqikkusupparput atoqqimmut. Nalunnginnatsigu arlaata iluatigissagaa. Kikkulluunniillu pisattaminnik atorunnaakkaminnik maanga tunniussiartorsinnaapput. Inuinnarniit taava suliffeqarfiit aamma suleqatigisarpagut tunniussiartortarput soorlu amerlasuut eqqaassagaanni pequtit tuniniagaat atoqqissinnaannginnamikku arlaannik amigaateqarsimappata. Taava igiinnartariaqartarput. Taamatut uagut misigisimasarpugut annassinnaallugit. Soorlu sofannguaq niului amigarpat igissavaat kisianni uagutsinnut tunniuteqqillugit niululeraanni aaqqittariaannarlugu. Tassa soqutiginnittut amerlatsikkiartuaaqamik aamma taava inuit ilisimajartuleramikku tunniussisut amerlatsikkiartortarput. Massakkut issiavinni assut tunniussisoqartarpoq. Sofanillu atorluarneqarsinnaasut nerriviillu aamma reoleeqqat, ilisiveeqqat. Tamakku. Taava aamma assigiinngitsut soorlu igaffimmut atortut. Taakkua sammivallaanngikkaluarlugit peqqutaanerusut sammivagut. Kisianni tunniussisut assigiinngitsorujussuusut. Pisattat tunniunneqarsimasut inuttassaminnut allanut ingerlateqqinneqannginnerminni ilumut tunniunneqarsinnaanersut, igitassaanersut, imaluunniit tuniniarneqarsinnaanersut nalilersorneqaqqaartarput. Tunniunneqarpata naliliissavarput atorneqaqqissinnaanersut. Soorlu tunniussisoqarsimappat issiaviit ilai niului amigaateqarpata atoqqissinnaanngitsutut nalilertarparput. Taamatut immikkoortittarpagut ingerlaannarlugu ikuallaavimmut tunniunneqartarlutik. Siniffiit ingerlalluartorujussuupput. Tassa tunisillattaasarpugut siniffinnik, aamma massakkut peqarpugut. Taava inuit iluatigisarpaat. Soorlu uku issiaviit iginneqarnikuupput. Manngertorneqalaaramik kisianni uagut nalilerparput atorluarneqarsinnaasut. Aamma toqqappoq arlaannik illuaraatilinnut immaqaluunniit arlaannik atorluarsinnaasutut nalillerlugit. Pisattallu atoqqissinnaasutut nalilikkat ilaat akilersorneqartarput, ilaalli akeqarneq ajorput. Soorunalimi qanoq iluanaaruteqarniarluta ingerlanngilagut. Takussutissiariinnarniarlugu ilai akeqartilaartarpagut inuit ilai nalunnginnatsigu tigooraaruloortartut. Taava tamarmik aamma pissaqarniassagamik. Taava takussutissiamik akeqartilaartarpagut ilai soorlu nutaanerit, nutaarsuarnimmi tunisittaratta. Taava ulloq taanna soorlu ullumi ammaruni ilai akeqassapput kisianni amerlanerpaartai akeqarnavianngillat. Soorlu uku akilersukkagut immaqa 50 kroneqarpoq. Ullumi taama akeqariarluni pisiarineqanngippat, okay, taava tulliani ammarnissaanut arfininngorpat tassani akeqassanngilaq. Tassa akeqanngeriarlutik aaneqanngivippata ikuallaavimmut ingerlateqqissavagut. Kisunerpaaq immaqa 200 kroner. Vera, atoqqimmi pequterpassuit takuagut, assaa pilerinat. Ja. Illit Tassani aqutsisuuninni suut suliarisarpigit? Tassa suliarisarpakka, tassa pequtit eqqussorneqarnissaat, taavalu nalilersorneqarnissaat. Imaanngitsoq tamarmik akeqassasut oqarnittut. Immikkoortilaartarpugut. Kisianni soorlu issiavippassuit takuagut. Amerlavallaarunik taava toqulaassavagut ilarisai tullissaanimi immaqa saqqummerniassagamik. Taava ataatsikkut pigisagut tamarrassuarmi saqqummernavianngilagut. Sunaluarput tullissaanut ammassagutta qanoq peqassanerluta. Taava pissusissamisoortipparput pequtit qanoq kaaviiaarneruniassammata immikkoortilaartarlugit. Tassa ilanngutassiami soorlu akit eqqaaneqartut ukua akisunngillat. Tassa immaqa imaappoq siornatigut pequtinik aalliinnarluni killeqanngiusartumik aallertarneri kisianni massakkut ataqatigiissaakkami ingerlappasi. Kisianni taava akit taakku atuuttuaannanngillat, ilaa? Ja. Tassa atuuttuaannanngillat. Taava akeqartinnianngikkaluarpagut kisianni immannguaq akeqartilaaginnarpagut takussutissiariniaannarlugu tassami. Man skal ikke hamstre, eller katersiinnartoqannginnissaaguniarlugu. Aappi. Så oqarnertut aamma pequtit nutaavissuit isertittarpagut. Taakku immaqa aallaqqaammut akeqartilaartarpagut symbolsk beløb. Taava tullissaanimut suli pequtaannaq tassaniissaguni taava akeqarnavianngilaq. Suliffigisat massakkut taanna aallarteqqammersoq qanoq ilisimaneqartigiva? Tassa tupinnaannartumik ilisimaneqarneruleriartorpoq. Taava aamma Facebooki atoriaratsigu, taavalu inuit aggertartut immaqa oqalullutik taava siammariartuaarpoq. Taava malinnaaffigineqarluarpoq. Uku pequterpassuit ilanngutassiami takusagut eqqarsaatigalugit tunniussisartut qanoq iliortarpat? Taava tunniussisartut saaffiginnittarput immaqa tigooraavimmut ammasarfiit nalaani. Taava tassani tunniussiniaraanni tunniussisarput. Taava ullut tamaasa takusaallataasarpunga. Ja. Nalilersorlugu ingerlateqqinneqassanersoq. Tunniunneqartussanik alakkaallutit. Aappi. Ja. Taava aamma suleqatikka oqarfigisarpaannga isertitsisimagaangamik arlaannik. Ja, ja. Imaat ukua pequtit ilaat suliareqqitassaasartut ilanngutassiami taavatit. Taakku qanoq illit tunniussuuttarpigit suliaqqilaagassat? Assersuutigalugu sofani tunniussisoqarsimaguni iginneqassooq kisianni atorsinnaavarput, akuersissummi soorunalimi pinikuuvugut tunniussisuminngaanniit. Nutaavissuusaramik amerlanerpaavi. Kisianni taava pisiniarfeqarfiup atoqqissinnaanngilaa, tuniniarsinnaanngilaa niului amigarmata. Taava uagut oqartarpugut, okay, ajunngilaq, taava aallertup ilisimaannassavaa, sofat tiguniaruniuk, taava niululilaaginnarsinnaavaa imaluunniit arlaannik amigaateqaruni. Aamma tassa sulinissinni ilaatigut erseqqissaatigivat aallerniartut pequtinik immaqa akiliilaarlutik. Taakku namminneq aallertussaatitaappat? Aappi. Uagut periarfissaqannginnatta pequtinik aallersinnaassalluta, assartuissalluta. Taava pissutsit taamaapput, pisiniaruit imaluunniit aallerniaruit namminneq illit akisussaaffigissavat. Ja. Ane Maria, Nuummi atornikuerniarfik tassa nalunngilara atisarpassuaqartarpoq aamma igaffimmi atortunik. Atornikuerniarfik qanoq atorluarneqartigiva piffissap massuma taamaalinerani? Atorluarneqartorujussuuvoq. Massakkut ila aamma atisat oqortut. Taakkua pisiarineqarumaqaat massakkorpiaq. Atisat oqortut. Kisianni aamma illup iluani atortut. Initaarsimasut, initaaqqammisut pisiniartaqaat. Iggavimmik atortunik, atuakkanik, DVD-nik, pinngussat, atisat, meeqqat atisai. Tamarmik ingerlalluartarput. Atorluarneqartaqaagut assut. Tamanna pillugu aamma Aasiannut ikaarsaassuugut, tassa avannarpartissuugut. Aasianni Røde Korsip atornikuerniarfianut tunniussisoqartarpoq. Suleqatitta Pauli Wielip atornikuerniarfik alakkarterpaa. Manna isersimaffipput atornikuerniarfik sukujuppassuarnik assigiinngitsunik imaqarpoq. Aasianni Røde Kors innuttaasunik atorluarneqartaqaaq iluaqutaasarlunilu. Takusinnaagatsigu illoqarfitsinni pisariaqartinneqartut ammarnikuuarput. Qujanartumillu aamma atorluarneqartorujussuulluni. Assorujussuaq illoqarfitsinni avataanilu tikittartuni atorluarneqarpoq, qujanartumik. Aasianni Røde Korsip siulittaasua Agathe Rafaelsen ukioq 2017-imi aallarniisunut ilaavoq. Taamanikkut aallartikkatta maajimi aallartipparput, taava juunimi tassaarsuaqarpoq. Taava juulip aallaqqaataani atornikuerniarfik ammarparput. Atoqqinneqarsinnaasut innuttaasuniit tikiunneqartartut amerlasarput. Tamannalu sulisuninngaanniit qujamasuutigineqartaqaaq. Tunniunneqartartut meeqqat atisai, inersimasullu atisai, inuusuttullu atisai arlalippassuusarput. Inissaaruttoortarpugut ilaannikkut tunniussisoqarluaraangat. Innuttaasullu tunniussigaangata Aasianni Røde Korsimi siulittaasup aamma nuannaarutigisarpaa. Aamma takusinnaasaratsigu aamma tunisisut nuannaarlutik tunniussisut. Qujamasuttarpugut aamma tunineqaraangatta. Røde Korsimi sulisut piumassutsiminnik sulisuupput. Uisine ukioq manna 72-inik ukioqalissaaq. Soraarninngornermilu kingorna ikiuukkusulluni maanna ukiuni tallimanngulersuni piumassutsiminnik sulisuuvoq. Taannartaa pinerullugu uanga tapersersuillunga ukiut taamanna maani sulivunga. Aamma nuannarara, soraarninngoramali imaallaat sulinissanni eqqarsaateqanngilanga. Maani ikiuuttarnera nuannarigakku. Aasianni Røde Kors aallartikkamili ingerlalluarsimasoq siulittaasoq unnersiorpoq. Ukiut tamaasa isertitagut amerliartorput, kisianni ukiut kingulliit coronaqarnera pissutaalluni matoqqallattaarnerput taanna eqqaassanngillutsigu. Ane Maria, Aasianni tassa suleqatisi tassami, ilissitullu sullissisut aamma ingerlalluarput. Qanorippa? Nuannerpoq. Pisariaqaqigatta. Pissakittut kisianni aamma akissaqarluartut. Ila kikkunnulluunniit atorluarneqarami, iluaqutaasarpoq assorujussuaq. Nuuk aamma ilinniartoqarfiugami, ilinniartuugaanni meeraqarluni, meeqqat atisaannut iluaqutaasarpugut assut aamma. Neriulluarnartorujuupput takullugit aamma taakku taamatut ingerlasut. Tassa apersuinitsinni taariikannippat, piffissap taamaalinerani suut pisiarineqarnerusarnersut. Kikkut tunniussisuunerusarpat? Tassa kikkulluunniit inuinnaat, kisianni aamma suliffeqarfiit. Soorlu suliffeqarfiit sullissitaarsimagut nutaanik. Taava uku atoqqissinnaanngisatik ajoquteqanngitsut nutaat uagutsinnut taava tunniuttarput. Taava sullissisut tuniniarsinnaasarpagut inuinnarnut iluaqutaatilerlugu. Tamakku akisuut. Imaat, Vera, ilissi tassa oqaatigitsiarpat ilisimaneqarlualereerlusi. Pequtinik soorlu piffissap taamaalinerani takusaqarniassaannik Facebooki atorluarneqarsinnaava? Tassuuna ilioraasarpisi? Siullermik oqaasisinnaavara arfininngormat nittarsaagama pequtit suusimaneranik. Taava ammarnissaa sioqqullugu taakkunarpunga soorunami pissanganartoqarami kisianni assut tuppalleqaanga 11-nik ammartussaalluta taava aqqaneq-qeqqaliivissoq biilinillu inunnillu ulikkaalereerluni. Taava nittarsaaneq iluaqutaavoq kisianni aamma uanga qanoq immaqa qanoq eqqissilaartariaqarpunga inuit aggertussat qanoq overraskerniassagamik. Kisianni takutikkusuinnarlugu ila suuteqarnerluta. Kisianni soorunami pilerinartoqarami inunnut taamaattoqarpoq. Kisianni takutittarpagut aap kisianni tamaasa immaqa takutittarnavianngilakka. Ane Maria, ilissi atornikuerniarfimmut tunniunneqartartoq qanoq piareersartarpisigit? Tassa taava Aasiannitulli containereqarpugut, containerigut marlunngornikkut imarneqartarput. Taava imaaraangatsigit immikkoortittarpagut, suut tuniniarneqarsinnaasut, suullu tuniniarneqarsinnaanngitsut, assigiinngittarput atoqqikkamittulli, ila atorsinnaapput, ilaallu atorsinnaanngitsut. Kisianni amerlanerit atorsinnaasarput uagutsinnut. Atorneqarsinnaanngitsut taava qanoq soorunami ingiinnartarpasi. Kisianni ukua oqaloqatigiinnitsinni aamma containerini ilisisoqarsinnaanera taannaana qanoq aaqqissuussaaq? Tassa atornikuerniarfiup tunuani ilisinikuuvugut containerinik pingasunik. Taakkua puussianut qernertunut ikereersimanissaat innersuuttarpagut tigoriaannanngorlugit. Taava pisiniarfip ammanerani sapinngisamik karsit aggiussuunneqartarput eqqussuullugillu. Containerinut tattuukkamik. Taamaattumik atisat puussianut qernertunut ikillugit tassunga tunuanut ikisisarput. Kisianni aamma pisiniarfik ammanerani sisamanngorneq, tallimanngorneq, arfininngornikkullu. Ammanerani aamma aggiussisoqartarpoq. Aggiussiinnaavit eqquttarpagut, ilaanni eqqunniasaarigut pisiniat tigusarpaat. Naggataatigut soorlu taamatut pisiniarfimmi atisanik pisiniartoqarsinnaanerup saniatigut aamma ilissi sulisuugassi nammineq kajumissutsissinnik sulivusi, qanoq ippa? Ajunngitsorujussuuvoq, nuannersorujuuvoq. Aamma inuttut pissarsinartarami. Ila akissarsiaqaatigineq ajorparput, kisianni inuttut nammineq aamma tunniussisinnaanerput nuannertarpoq. Aamma ilisarisimasakkagut amerlatsittarami. Uku aamma aalajangersimasut pisiniarfiliartartut, ilissi aamma malugiumaarparsi stamkunder. Aalajangersimasut takkuttartut nuannersorujuusarput iserlutillu oqaluutileraangatsigit. Torrak, taamaalilluta pequtinik atisanillu atoqqiisarneq paasisaqarfigaarput. Qujanarlu unnuk manna pulaartuusinnaagassi sulilluassamaarisilu. Qujan. Allarluinnarmut saattussanngorpugut, tassa ilinniarnissamut qinnuteqarniartut suli eqqarsarfissaqalaarput ullumi sisamat qaangiuppata ilinniarnissamut qinnuteqarfissaq qaangiutissaaq. Sisimiunilu GUX-imi ilinniartut qinnuteqarnissamut ullorititamut piareersimanerarput, ilaalli ingerlariaqqinnissamut suli aalajangiussaqanngillat. Februari naalivippoq, ilinniagaqarniaraannilu imaluunniit ilinniaqqiffissanut ingerlaqqinniaraanni qinnuteqarfissaq marsip aallaqqaataanut killeqarpoq. Ajunngilaq, tassami aalajangertariaqaratta ila. Uanga ajoriffissaqartinngilara. Ajunngilaq, killissaa ajunngilaq. Uku inuusuttut GUX Sisimiuni ilinniarnertuunngorniarnertik aasaru naammassissavaat. Tassanngaanniillu ilinniarfinnut ingerlaqqissagunik qinnuteqarfissaminnut periarfissaqarluarsimapput kisianni. Ukioq ataaseq eqqarsaatigeqqaarusuppara pauserlunga. Asuliinnaq toqqaappallaannaraluaruma soqutigerpiarnagulu ajussagami. Siullermik pauseqqaarniarpunga kisianni sumut ingerlariaqqinnissara pilersaarutigereerpara. Ullutsinni toqqagassat ikalinikuunermut siammasinnerullutillu soqutiginartut ikalinikuugamik aamma. Eqqarsaatersornikuuvunga sulilu aalajangernikuunanga sumut ingerlaqqissanerlunga, suleqqaassanerlunga ukioq ataaseq. Unittoortuusisut, qallunaatut motivationeruttuusisut, tassuuna aamma målilerniartarpakka. Taava ingerlariaqqinnissaa tassuuna tigoqqinniartarpaat. Nammineq kisiat aalajangertarpaat tamanna tigussanerlugu. Mål siunnerfilerlugu. Suu. GUX-ertunut aqqutissiuisartoq siunnersuisartorlu Susanne ilinniartunit ajornartorsiortunit imaluunniit atuarnermut aammalu siunissami ingerlaqqiffiusinnaasut pillugit ilinniartunit oqaloqatigiuaannarneqarsinnaavoq. Apeqqutaavoq piffimmi sumiinnersugut. Eksamenileeraangami eksamensangsteqartoqartarpoq, tassuuna stresseqqajaanerit takkussuuttarput, paatsiveerusimaalernerit, taava tassuuna nunamutussarlugit oqaasinnguitinnissaa pisariaqartittarpaat, tassuuna ikorfartorniartarpakka. GUX-ertulli oqarnerattut GUX-i naammassigunikku pauseqqaarniarput, tamatumali kingorna ilinniagaqarumaarlutik qularinngilaat. Torres Kite-ngorusukkama taava GU-rsimaqaartussaagami. Taanna anguniarlugu GU-rpunga. Soormitaava taamaqqissaaq soqutigiit? Immaqa nuna inuillu nuannarisuugakkit sullinnissaq. Soorlu psykologinngorusuttarnikuugaluarpunga. Taava kisianni oqaatsitigut ajornakusoortoorama tuluttunngooq atuartorujussuarmata. Taava tullertut ilinniartitsisut soqutigivara massakkut kisianni qanoq 100 procentimik soqutigisutut misiginagu. Timmisartortartunngorniarneq pileriginikuuara assut aallaqaataanili, politiinngorniarsinnaalluni soqutigivara, taavalu aamma sakkutuuniillungaluunniit soorlu eqqaasani Arktisk Kommando immaqaluunniit Qallunaat Nunaanni sakkutuuni. Navarana soqutigisaminut ingerlaqqissaguni tuluit oqaasiinut pikkorinnerulernissani periarfissarisinnaagaluarpaa Lille Rosalli anguniakkani ilungersuutigisimavaa. Periarfissat ujartorpallaarnikuunngilakka tuluttut pikkorissarnissamut. Allanik ujartuinnarnikuuvunga tassami tuluttoortaqarpallaanngitsut. Siullermik kalaallisuinnaq allattartuugaluarama taava massakkut qallunaatut tuluttullu allattorujussuuvunga. Oqalullungalu. Ilinniartitaaneq sammileratsigu maani pulaartugut tassaapput Majoriaminngaanniit Pavia Nielsen aamma Pipaluk Borup tamassa. Siullermik Pipaluk, illit imarsiornermut ilinniarfimmi ilinniartunngornissat qanga aalajangiuppiuk? Immaqa aalajangiunnikuuara 2017-imi Paamiuni imarsiornermi ilinniarfimmi ilinnialernikuuvunga, tassani grunduddannelse tigunikuuara. Taava imaappoq taanna piareerakku matrositut sulilersinnaanngorlunga. Soormitaava imarsiortunngornissaq siunniussimagit? Tassa ilaquttakka imarsiortuugamik. Taava mikigallaramali sinnattorujuaannarnikuuara aquttunngorusullunga ataatagatut, soorlu ataataga torragersuarlugu. Taava apersuinitta nalaani aajuku assit sumik uku? Siulleq nuisoq asseq tassa pajuttaammi umiarsuaq angalaffiginikuusara, taava una massakkut nuisoq Annanniut, Paamiuni brandkursuseratta atuaqatikkalu taamani kystskipperimut assilisaapput, taava uku atuarfimmi simulatori. Tassa una pisuusaartitaavoq, ilaa, qarasaasiaq atorlugu. Suu. Ja, ja, atortorpassuupput. Atortorpassuupput. Suu. Allaanngilaq tassa ilumoortumik aquttarfimmiilluni umiarsuaq ingerlasoq angallatit sanioqquasut. Tassa immaqa imarsiortut makkua ila amerlanerit angutaanerusarmata. Illit imarsiornermut ilinniarfimmi klassissinni arnartatuarutit qanoq ippa? Sungiusimaannarpara soorlu umiarsuarmi suligatta eqqarsaatigalugu sulineq. Soorlu angutaannarpajaarneq suleqateqarpugut. Taava kisianni saqisoqartarpoq. Taava soorlu ilagiuaannanngilara. Tassa ulluinnarsiutigivara tassa angutit akornanni sulillunga. Imarsiornermut ilinniarfimmi aallartinnginninni suut piareersaatigisimavigit? Angalaqqaarpunga, minnerpaamik qaammatit 18-it angalasimasussaagami aquttunngorniarluni aallartinniaraanni. Taava matrosiullunga angalaqqaarpunga. Pavia Nielsen, qinnuteqarfissaq qallivoq, suut ulapputigivisigit? Tassa massakkut qinnuteqaatit ulapputigisorujussuuvugut, ingammik ippassaq ullumilu aamma ilimanarpoq immaqa aqagu amerlanerit takkussuutissasut. Ja, ja. Uterfigeqqissavarput ilinniartitaaneq suli sammigatsigu massakkut Qaqortumi Majoriami sulisut takusaqarfigissavagut. Tassa Majoriami sulisut qinnuteqartunut aqqutissiuussisuusarput utoqqatserpunga. Tassalu suleqatitta Sika Frederiksenip Qaqortumi Majoriaq pulaarpaa. Qamani illumi, tassalu Majoriaq Qaqortumi, sulisut pingasunngornermi ullaakkorsiortut iserfigaakka. Tamaani ilinniarneq pillugu aqqutissiuussinermi suliallit pingasuupput. Nanna Andreasen ilinniarneq pillugu aqqutissiuussisoq paassassarsiorfigaarput. Tassa ullaarnganiit taakkua qinnuteqaatit tigeerarsimasagut ingerlaannaq suliarisarpagut IT-RIG-imut kakkiullugit. Massakkut tigisagut. Ilinniarnissamut qinnuteqarnissaq marsip aallaqqaataanut killeqarmat ilinniarusuttut Qaqortumi Majoriamut saaffiginnillattaalereersimapput. Ullumikkut tigisagut 64-iupput. Taava online ansøgningertik 13-it. Taava Kalaallit Nunaat tamaat isigalugu online ansøgninger 2021-mi Kalaallit Nunaanni 412. Qinnuteqarniaraanni Majoriami ilinniartunut aqqutissiuussisoq peqatigalugu ilinniarfigerusutamut immersuineq ingerlanneqarsinnaavoq. Maaniippoq aamma bruseererpassuit, paasissutissat qinnuteqarniartut nalunngikkaangamik soorlu assersuutigalugu GU-rniaraanni. Taava uaniipput ukiut tamaasa allanngortaramik taakkua paasissutissat iluaniipput atuagaarinngorlugu kalaallisut qallunaatullu allaqqapput. Ilinniarnissamullu nalornigaanni Majoriamut paasiniaasoqarsinnaasoq Nannap oqaatigaa. Tassa sinerissami ilinniartoqarfiit taakkua paasissutissaataanik nalunngisimagaanni maanngartarput. Taava aqutsisarneqartarput pingaartumik qinnuteqaatissaminnut nalunngisut. Taamaasillutik taakkua ikertarparput. Majoriaqarfinni ilinniarnissamut periarfissat arlaqarput. Iseraanni Majoriamut uaniittarput qinnuteqaatit, Kalaallit Nunaanni qinnuteqaatit. Paasissutissat ilitsersuutaat uaniittarput. Taava Danmarkimi qinnuteqarniaraanni aamma uaniittarput qinnuteqaatit ilitsersuutaat uaniipput. Nalunngivissimagaanni taamaasillutik una atorlugu aamma Kalaallit Nunaanni praktikkerfissaq Qaqortumi pissaqavinngikkaanni imaluunniit sinerissami ujaasisoqarsinnaavoq. Atuagalliutiniipput. Nanna Andreasen Majoriaq Qaqortumi ukiut 13-issaat sulivoq. Nalorninngilarli ima oqassalluni. Februar naappat ullumi 24-at taava aallaqqaataat 1. marts tunniussiffissaq kingullerpaassaaq ulloq taanna. Taava marloriaatinngortarpoq suliagut. Pavia Nielsen, takusatit ilisarnartoqannguatsiarput. Ilaana, ilisarneqaat ilai. Piffissap taamaalinerani qinnuteqarniaqqat qanoq ippat? Tassa una malunnaataasorujussuuvoq ukiut kingulliit marluk qarasaasiakkut onlinekkut qinnuteqartarneq malugaarput maannermi. Taavalu soorlu kingullermik ataasinngormat ullumi ilanngullugu kantiinerput massakkut atoratsigu saaffiginnittarfittut. Taavalu tassani aamma qarasaasiat paapara ikkussuunnikuuvugut. Taakkua nalornisunut ikiortarpagut soorlu Danmarkimut qinnuteqarniaratta nalornisut tassani ilitsersuuttarpagut. Taavalu ullumimut tikillugu 400 missaani qinnuteqaat tigoreersimavoq taakku ullut qulingiluat ingerlanerinnaanni. Taavalu aamma aatsaannguaq Nanna eqqaavaa, ullumi misissulerakkit onlinekkut qinnuteqarsimasut nunarput tamakkerlugu 500 missaanniipput. Tassa amerliartorpoq. Taakku malunnaataangaatsiarput Majoriami sulisuulluni. Tassa ullut sisamaannanngupajaarput, ataasinngorpat qinnuteqarfissaq kingulliussooq. Siornatigut naleqqiullugu massakkut immaqa soorunami ulapaaraluarlusi qanorinnerua? Tassa una eqqaalaarsinnaavara immaqa ukiut tallimat arfinillit matuma siornatigut amerlanerpaamik maani Nuummi piareersarfiugallarmat Majoriami 900 sinnerlugit qinnuteqaat tigusarnikuuagut. Tamaasilu taakkua qarasaasiamut iterikkumut ikkussuuttussaallutik. Assaa, suliaruissuaq. Kisianni qujanartumik ukua massakkut salliuttarput mars 15-iutinnagit taakkua ilinniarnertuunngorniarfinni GUX-imi taava Ilisimatusarfimmi qinnuteqaat taakkua mars 15-iutinnagit ikkussuuteqartussaapput. Corona nalaani tassa qinnuteqarniartut eqqarsaatigalugu GU-mut taanna periarfissiineq qanoq eqqumaffigineqartigiva? Tassa ilimagaarput ukioq manna ilinniarnertuunngorniarfinni GUX-imi qinnuteqartut amerlanerussutit ukiut siuliini naleqqiullugit. Ukua Danmarkimi siorna corona aallartimmi efterskoleriartut appariarnikuugamik. Aamma ilimanarpoq ukioq manna aamma taamaassasoq. Naatsorsuuteriikannersinnaavara immaqa inuusunnerumaat qinnuteqartut. Qanoq arlaatigut maluginiagaqarpisi? Tassa tusallattaavagut ilaatigut efterskoleriarusussimagaluarlutik kisianni corona patsisigalugu GUX-imut qinnuteqaannarniartut. Tassa aqqutissiuunneqarusuttut suut ujartornerusarpai, imaluunniit suut apeqqutiginerusarpaat? Ilai aperisaraluarput siunnersorsinnaanerigut. Taanna uagut atorusunnginnatsigu siunnersuut aqqutissiuussinnaavagut. Tassa taanna pingaartittorujussuarput maani Nuummi Majoriami sulinitsinni. Taavalu apeqqutit assigiinngitsorpassuarujussuusarput. Soorlu assersuutigalugu massakkut niuernermut ilinniarfimmi qinnuteqarniaani historisk bopælattest piumasaqaatigisaramikku. Taanna ajornanngitsuararsuarmik NemID-eqaraanni sullissiip ingerlaannaq aaneqarsinnaavoq. Ja, ja. Tassa ukiorpaalussuit illit taamatut aqqutissiueqataasutut sulisuuvutit. Pinngitsoornani immaqa aamma aqqutissiuussimasappit ilaanni naapitaqartarsimassuutit ingerlallualereersumik. Oqaluttuassartaqalaassooq. Ja, tassa taakkua nuannersui. Soorlu siornaak Majoriami maani karakterinut qaffassaraarlugit misilitsinni aqqutigalugu ilinniarnertuunngorniarfimmi aallartinnikuuvoq. Taava naammassigamiuk karakteriissaarsimasorujussuugami. Taava sunaaffa inatsisilerituut Danmarkimi soqutiginnittoq. Taavalu taanna Danmarkimi undervisningsministeriarfik Namminersorlutik Oqartussat isumaqatigiissutaat agguaqatigiillugu GUX-imi 6,0 qaangersimagaanni atorneqarsinnaasoq. Taanna atorusunngilaa karakteriissaagaarami. Nuannissuaq aamma taamatut. Assut, assut, takusaqarpugut. Tassami massakkut ukiut 16-issaat piareersarfik Majoriami suligama. Tamakku Majoriaq aqqutigalugu ingerlareeqqittartut. Tassami Uummannamiinnikuugama Narsamilu. Taava inuusuttut ilassigaangata tusarnaaqqaartarpakka sumiorpalunneri. Taava taamatut naapillugit Majoriaq piareersarfik aqqutigalugu ingerlariaqqinnikut nuannertartorujussuuvoq. Atagu ilanngutassiami takusaqalaassaagut, tassa Issittumi takornarianut angallassisartutut ilinniagaqarsimasoq takusaqarfigilaassavarput, taanna siunnersuutissaqarpoq. 32-nik ukiulik Kimmernaq K. Heilmann Issittumi takornarianut angallassisartutut ilinniarsimasuuvoq. Arktisk Adventure Guideuvunga. Qaqortumi ilinniarnikuuvunga. Atuarnerup ilaani kisianni aamma Sisimiuniillutalu Kangerlussuarmiippugut. Issittumi angallassisutut ilinniarneq ilinniakkanut allanut sanilliullugu ilinniarnerup sivisussusaa naanneruvoq. Qaammatit tallimat ilinniarneq ingerlanneqartarpoq. Taamaakkaluartoq piumasaqaatit sakkortupput tunniusimanissarlu pisariaqavissunut ilaalluni. Taamatut ilinniagaqarluni tunniusimasuusariaqarpoq. Weekendit tamangajaasa atuartarpugut taavalu unnukkut freerfeqarpianngivilluta inortueqqusaanngilagut eksamenillu 13-it naammassisussaallutigit. Ilinniakkap ingerlanerata sakkortusinnaanerata saniatigut timi pisinnaasai aalajangeeqataasutut isiginiarneqarput. Taamaakkaluartoq. Nuannersuarpoq nunamiittuuneq nuannaralugu. Pisoqatigeerrattarpugut nunamut unnuiartoqatigiilluta. Ataatsimualaartorujussuusarpugut atuaqatigiit ilinniartitsisugullu. Kimmernap 2018-imi ilinniakkani naammassereeramiuk misilittagaqarnissaq pingaartitaasa ilagaat. Ilinniagara naammassigakku sapinngisamik misilittakkanik katersivunga. Suliffeqarfinnut assigiinngitsunut sulivunga. Taavalu ilinniakkama qaavatigut aamma allanik allagartanik katersillunga. Taamaasillunga Sermersuarmi angallassisutut, isklatre-ritut, annaassiniaasutullu quppani aamma nammineerlunga taakkua piniarnikuuakka. Ullumikkut Kimmernaq angallassinermut sammisumik namminersortuutigaluni Maniitsumi inuusuttut nunamiinnerunissaat suliniuteqaqataaffigaa. Ilinniakkamili aqqutaat tikitsinnagu aamma allanik misilittagaqaqqaarsimavoq. Ilinniagara sioqqullugu imaat designeriunikuuvunga. Taava soqutigisakka allanngoriartornerani kiiornikuuvunga. Qujanartumik tassani aamma ilisimasarpassuit assigiinngitsut tigooqqarnikuuakka kulturimut tunngasut, oqaatsinut assigiinngitsunullu taakku aamma atorluarnikorujussuuakka ilinniaqqinninni Adventure Guidetut. Inuussutissarsiutigilerumaakkaminillu ilinniagaqarluni aallartinnginnermini assigiinngitsunik misilittagaqaqqaarneq iluaqutigilluarsimallugu oqaluttuarpoq. Ilinniagarlu Kimmernap inunnut aalajangersimasumik nuannarisalinnut innersuukkusuppaa. Pipaluk aasamut juunimi ilinniakkat naammassisussaavat. Siunissami sumi suni sulisarnissaq takorloorpiuk? Imaluunniit angorusuppiuk? Tassa RAL-imi aquttunngornissara takorloorpara. Taava RAL-ip umiarsuaataani ukunani niuffagiutini sulilerusuppunga. Ja. Tassa aquttutut imaluunniit soorlu qanoq? Soorlu aquttutut. Taava ilinniagara una atorlugu allagartaqakka atorusuppakka. Ja. Soorlu immaqa ukua pajuttaatikujuit anginerumaat. Tassami immaqa anginerpaamik immaqa aquttunngussuudaat. Asuki immaqa pilerigineruakka uku nunaqarfiliartaatit. Taava suliassaqarnerusarmata isumanniuvunga. Ja. Qanuttut, qanoq suliassaqarnerusarpat? Soorlu una pajuttaa atorunnaaliivikkaluartoq eqqarsaatigissagaanni, Soorlu palletsini angallassisuuvoq, containerini aamma ussisarpoq. Taava soorlu bræmmersorluta nunaqarfinni nioqqutissanik pajuttuisarpugut. Taava usingiartarluta, usilersortarluta, aalisakkanik nioqqutissanillu. Ingerlariaqqinnissarnut taava qanoq piareersarpa massakkut? Massakkut una ilinniagara naammassigukku eqqarsaatigeqaara, eqqarsaatiginut apuunnikuuvoq skibsfærgemut aamma ingerlarusullunga. Taava nalunarallalaarpoq suli qaqugorpiaq taanna tigussanerlugu oqaatigisinnaanngikkallarpara. Ja. Pavia Nielsen, ilinniagaqarusuttunut qanoq kaammattuutissaqarpit? Tassa qinnuteqarfissaq una tassa ataasinngorpat marsip aallaqqaataani taava ukuninnga aalajangersimasunut qinnuteqarfissaq naggataavoq. Kisianni ilisimatilaarsinnaavakka aamma inuussutissarsiutinut ilinniarfeqarfinni ukiut kaajallallugu qinnuteqarsinnaapput. Tassa taakkua siornakkut naleqqiullugu periarfissaq kingulleq. Tassani malunnarput saaffiginnittartut ikileriarsorujussuarnikuupput. Illimmi ilinnialerusuttunut qanoq kaammattuutissaqarpit? Suu imarsiornerup iluani. Imaluunniit arlaat, nå. Ilinniarfiit aamma nuannerpalutsigisut. Ilaa, suu. Immaqa kaammattuisinnaavunga soqutiginnikkunik, atuarusukkunik, suu, nalulerunilluunniit immaqa sunngorusunnerlutik misissuisinnaapput, qinnuteqarlutik, atualeqqilluni, alis. Ja. Ja. Pipaluk Borup aamma Pavia Nielsen, qujanaq unnuk manna peqataasinnaagassi. Ilinniakkanni ingerlatsilluarnissannik kissaappakkit aammalu ilissi ataasinngorpat qularnanngitsumik ulapittussaassagassi sulilluassamaarisi. Qujanaq. Qujan. Allarluinnarmut saattussanngorpugut, tassa uagut silarsuatsinnut, qiimmassalaarfimmi aqagu unnukkut toqqaannartumik aallakaatinneqartussaavoq, atagu qilanaartuusiilaariarta. Qiimmassalaarfik live tallimanngorpat februaarip 26-ani toqqaannartumik aallakaatissuarput. Qiimmassalaarfik live toqqaannaq 26. februar aallakaatinneqassaaq. Tassani erinarsoqatigiittarumaarpugut. Studiumi pulaartoqartarumaarpugut, taavalu aamma allanut sianerluta attaveqartarumaarluta. Pinnattaassaqarpoq aamma SMS-erluni. Tassa SMS-issuusi 1717-imut uku allallugit qiimma 1 imaluunniit qiimma 2, tassani angalanermut pisissutissaq 10.000 kroner. Imaluunniit gavekorti aamma pisissutissaq pisiniarfinnut 5.000 kroner. Imaluunniit KNR-iminngaanneersunik sukujuinnik aamma pinnattaassaqarumaarpoq. Tusass immersimanngikkukku eqqaamallugu immernissaa. HH Suersaq, qiimmassalaarfik aqagu unnukkut aallakaatinneqartussaavoq. Nikorfaffipput sunaana? Tassa manna qiimmassalaarfik live una ilaanni nipilersornermut, nipilersortunik aallakaatitassiagami. Taava tassa manna studio pulaartut maani nipilersortarumaarput. Tassa aaqqissuuteqqammerpoq, kusanartorujuuvoq. Maani tassa pulaartoqartarumaarpugut. Aqagu qiimmassalaarfik aallartippat susoqassua? Tassa qiimmassalaarfik livemi uani pulaartoqartartussaavugut maani studiomi taavalu aamma avammut sianerluta attaveqartarumaarluta. Uani qiimmassalaarfik livemi nipilersukkat immaqa inuit amerlanerpaat ilisarisagaat imaluunniit nalunngisaat tassani tusarnaartarumaarpasi. Uu. Toqqaannartumik aallakaatitsiffiusussaq aamma, toqqaannartumik aamma appisimaartoqassuisi? Ilaanna tassa. Maani taavalu aamma assersuutigalugu Danmarkimut nunatsinniluunniit piffinni assigiinngitsuni tassa sianerfigalugit toqqaannartumik appisimaartittarumaarpagut. Torrak. Kisianni aamma isiginnaartartunut qilanaartuutissaqarpusi, tassa SMS-ertitsineq, tassa massakkumi aallartereerparsi. Taanna qanoq aaqqippisiuk? Tassa SMS-ersinnaavusi 1717-imut, tassani allassuarsi qiimma 1 imaluunniit qiimma 2. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq, taavalu qulaaluariarlusi, qulingiluariarlusi SMS-ersinnaavusi. Eqqugassat pissanganartorujuupput. Tassa uani, ukua karseerannguani pingasuni, uani aalisakkami, uummataasami, pakkaluannguamilu eqqugassat assigiinngitsut pingasuupput. Annerpaaq tassaavoq gavekorti angalanissamut, tassa angalanissamut pisissutissaq 10.000 kronimik nalilik. Taavalu aamma pisiniarfinnut gavekorti pisissutissaq 5.000 kronimik nalilik. Taavalu aamma maanngaanniit KNR-iminngaanniit una nammattagannguaq. Taavalu tujuuluarannguaq, t-shirteq aammalu kaffisortartunut, tiitortartunut, arlaannilluunniit imertartunut una aamma qiimmassalaarfik, tiitorfik. Tassa taakkua pinnattaassaatigivagut. Tassa eqqugassat pissanganalaartorujussuussappat, illit suna eqqorusussagaluarpiuk? Soorunami immaqa 10.000 kroninnguaq taanna eqqorusussagaluarpara. Tassa uani pingasuni toqqaatitsiumaarpugut, eqquisussat marluujumaarput. Makinneqartussat. Assaa pissanganaq. Kisianni tassa aamma SMS-ertussat arlaleriarlutik SMS-ersinnaapput. Tassa qulingiluariaq massakkumiit SMS-ersinnaavusi 1717-imut allallugu qiimma 1 imaluunniit qiimma 2. Hoho. Kikkorpiarmiuk nipilersorniartut? Aqagu takujumaarpasi. Okay. Ajunngilaq, taamaalillutit Hoho Suersaq aqagu qiimmassalaarfimmi saqqummiisussaq taamatut qilanaartuusiitilaarparput, illerlu unnuk manna naanialissavarput. Pequtinik atoqqiineq atornikuuerniarfiit ingerlalluartut unnuk manna paasisaqarfigivagut, soorlu aamma ilinniartitaaneq sammingaatsiaripput. Unnuk manna tamaanga killippugut, unnussiorluarisi, sapatillu akunnerat tulliani takuss.